Evit ar brezhoneg. Brezhoneg a zo digor d'an holl. Ur stumm paper da gentañ neuze peder fajennad warn-ugent bep daou viz da gregiñ ganti. Marteze un deiz bennak e vo kalz muioc'h. Eus keleier berr-ha-berr diwar-benn Breizh hag ar bed a vo. Traoù berr da lenn gant ur c'heriaoueg bewech. Bez' eus kelaouennoù amañ ma faot deoc'h lenn. Bez' vo frazennoù diwar un tem bennak. Bez' vo ur pennad sevenadur diwar-benn Breizh, ar brezhoneg ha tout-se, hag tud zo o chom e Breizh dre vras. Bep daou viz e vo gouestlet an teuliad, un tamm teuliadig d'ur vro, hag evit kregiñ hon eus dibabet bro an Alre, gouze e vo Douarnenez, ha da c'houde e vo Klison. Hag al atersadenn, bewech e vo un den aterset, e brezhoneg hag e galleg, evit an dud ba, lenn an dra e brezhoneg ha keñveriañ gant ar galleg pe ar c'hontrol. Trugarez hag gourc'hemennoù. Peogwir ba ya, me zo unan hag a vez da skrivet e-barzh ar gervennoù a-raok a-raok ma oa ganet, en soñj. An dra-se oa doc'h an amzer. Met ar person-dek er-maez aze zo doc'h an amzer a-vremañ. Implijet, enfin, ket implijet, met 'm eus ret ar skouerenn gantañ da live A2 a zo ganin er bloaz-mañ, an dud a zo bet bamet. Hag o deus em lakaet doc'htu da foudenn da droiñ da gomz diwar an se. Hag sot e vehe, implij a ran ger sot a ratoc'h-kaer, sot e vehe ar ar c'helennour pe an animatour skol-noz na implije ket an danvez-se. Alors aze e sklaer evit-me, peogwir aze zo just a-walc'h sevenadur. Ker Hon afer deomp-ni, desket brezhoneg zo bet betek bremañ doc'h un tu hag ar sevenadur doc'h un tu all. N'int ket bet liammet pe nebeut ar perzh da soñj paeet bras. Peogwir an dud a gaver e c'hentelioù noz, ça marse sur même des escaderier, met dont a ran ivez d'ober anaoudegezh danvez sevenadur en ur vro. Hag aze e kaver. war an afer-se. Gwelet 'm eus que Zwerc'h, ya, an dud difonnet d'ar bajenn, lec'h ma vez displeget en ur feson plijus, farsus, bon, penaos ar pontoù-yezh aze, afer, enfin, pas ar pontoù-yezh, mais ar pontoù, ar CD ha tout, tout ar bazar-se, hein. Bon, an dud difonnet war an afer, oh mais c'est super, ah c'est comme ça que ça marche, oh bah ouais, bon, ya, bon, Soñj aze zo ur benveg a-feson.